Республикӕйы газы службӕйы специалисттӕ арӕх аразынц рейдтӕ. Бирӕ пайдагӕнджыты хӕстӕ 100 000 сомӕй фылдӕр сты. Се хсӕн сты бирӕсывӕллонджын ӕмӕ ӕххуысцух бинонтӕ. Фӕлӕ закъонмӕ гӕсгӕ сын хъуамӕ специалисттӕ газы хӕтӕлтӕ алыг кӕной. Специалисттимӕ рейды ацыд не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Хуасдзауты Алинӕ. Ацы хӕдзары ӕрдзон газы хӕстӕ сты 100 000 сомы бӕрц. Ахӕм хӕстимӕ пайдагӕнджытӕ районы сӕдӕйӕ фылдӕр сты. Газы службӕйы специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ фылдӕр сты бирӕсывӕллонджын ӕмӕ ӕххуысцух бинонтӕ. Сӕ уавӕр сын бӕргӕ ӕмбарынц, фӕлӕ закъоны ныхмӕ сӕ бон ницы у. Адӕм сӕ хӕстӕ куы нӕ бафидынц, уӕд сын специалисттӕ сӕ газы хӕтӕлтӕ алыг кӕнынц. Это крайняя мера применяется. Хӕтӕлтӕ алыг кӕнӕм, ӕндӕр хуызы сын нӕй нӕ бон бамбарын кӕнын куы нал вӕййы, уӕд. Кусӕм сӕрмагонд номхыгъдмӕ гӕсгӕ. Сарӕзтой нын ӕй бынӕттон хайады. Ацы мӕйхыгъды нӕм ис 745 адӕймаджы. Дарддӕр дӕр семӕ кусдзыстӕм. Газы хӕтӕлтӕ алыг кӕныны размӕ уал специалисттӕ адӕмӕн раттынц сӕ фиддонты тыххӕй гӕххӕттытӕ. Дыууын боны мгъуыдмӕ сын бар ис сӕ хӕстӕ бафидын. Уыимӕ ма сӕ бон у фиддонтӕ хайгай баххӕст кӕнын дӕр. С нами присутствует кассир. Рейды архайы кассир дӕр. Цӕуы сӕрмагонд кассӕимӕ. Пайдагӕнӕджы бон у йӕ хӕсы 30% бафидын бадзырды бафысгӕйӕ. Уӕд ӕнӕ газӕй нӕ баззайдзӕн. Уыимӕ ма йӕхи барӕй йӕ хӕдзармӕ цъӕх артаг чи бауадзы, ахӕмтӕ дӕр бирӕ сты. Фарон рабӕрӕг кодтой минӕй фылдӕр закъонхалӕджы. До сегодняшнего дня. Абоны онг газ чи давта, уыдоны ӕфхӕрдтам административон ӕгъдауӕй. Уӕрӕсейы закъӕттӕ кӕй фӕкарздӕр сты, уымӕ гӕсгӕ йӕ уынӕм, ныр уголовон ӕгъдауӕй дӕр ӕфхӕрӕн кӕй ис закъонхалджыты. Газы кусджытӕ рейдтӕ арӕх аразынц. Пайдагӕнджытимӕ ӕмбарынгӕнӕн куыст дӕр кӕнынц. Йӕ хӕстӕ чи нӕ фиды, уыдонимӕ кусынц къӕпхӕнгай. Фыццаг уал сын ӕрвылбон сӕ фиддонтыл ӕфтауынц пеня. Стӕй уый фӕстӕ сӕ кӕд нӕ бафидой, уӕд сын газ алыг кӕнынц. Фиддонтӕ куы нӕ баххӕст кӕной, уӕд та сӕ тӕрхондоны ӕххуысӕй бадомынц. Арӕх пайдагӕнджытӕ зонгӕ дӕр нӕ фӕкӕнынц социалон льготӕты тыххӕй. Уыимӕ ма хӕстӕ бафидыны фӕтк раивыны фадат кӕй ис, уый дӕр. Уыцы информаци дӕр сын газы службӕйы специалисттӕ фехъусын кӕнынц. Хуасдзауты Алинӕ, Гаглойты Габриэла, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.